bwa mbere ngenda kubwire ko ata muntu umwe ashobora kukubuza gucika icyo Imana ishaka kucika. Iyo umuntu ari umu victime ni ukuvuga ngo yarenganijwe kandi ariko aragirirwa nabi, birumvikana, kandi ushobora kuba by'ukuri uri kuragirirwa nabi, ariko ikibi cyo kugira esprit ya victimisation nuko bikwambura ububasha kandi bikakwambura akigoro ko kugira icyo ukoze. Ego Ezebera agira nyice, ariko nka Eliya ndafashe responsabilité yanje, ngiye kuvugisha Imana. Sishaka gufatira kuri ubu bubi bw'uyu mugore ngo nicare, ariko ndahisemo kuja kurondera icyo Imana ibivugako, kuko Imana iri hejuru ya Yezebeli. Urabizi bantu b'Imana, ndababwira iki kintu, ntaco bizotumarira mu buzima bwacu kwama duhagaze ku bantu bariko baratubera blocage. Ndagomba kubwira ko ata muntu n'umwe Imana yateye iteka ngo imugirire ubuntu bwo kukugira wowe icyo ushaka. Na Yesu yarabwiye Pilato, aramubwira ati ntaco we wongira data atakiguhereye bubasha. Yani n'ivyo ugiye kunkorera uhitamo ko mbaho canke mpfa, ubwo bubasha ubuhabwa na papa. So je sindiringa na wowe, je ndiringa na papa. Papa ashatse ndabaha, ashatse ndapfa, ariko wewe tu es un instrument que l'Éternel va utiliser. Ariko we ntushobora guhindura destin z'Imana kubinyerekeye. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Ugomba kumenya ngo ihorebu niho dutwara imanza zacu, niho dutwara frustration zacu. Kubera iki iminsi yose yo muri mu ngorane mwumva mudashaka gusenga? Kubera iki igihe wahagarika amasengesho ari igihe wari mu ngorane nyinshi? Kubera iki uri muri stress y'akazi, ubuzima bumeze nabi, uri kuri pression nyinshi mu buzima wumva udashaka gusenga? Nuko ikintu ca mbere Satani atubuza kuba ihorebu, kuko ariho hantu Imana igaruka ikatwubaka, ikaduhahera inkomezi. Nico gituma igihe Imana yabona ko Eliya ari kagenda ihorebu, yaramuhamagaye iramubwira ngo fungura, nywa, kuko aho uri kuraja ni heza. Ntaco mfise twovuganira ngaha muri ubu bugarago, ariko ndakurindiriye ihorebu. Fungura kugira uhashike, ndaguteye intege kugira ngo uhashike. Ikintu nabonye ku bantu bafise impwemu yo kuba ba victime, n'abantu iminsi yose justification muwaje ngo qu'est-ce qui ne va pas, akubwira abantu. N'abantu iminsi yose bitirira abandi ibiriko birabashikira, kuko adashaka gufata responsabilité yo kwivuganira n'Imana ku biriko biramushikako. Ngenda kubwira umunsi muri kino gitondo ngo hari ibintu bitazopfa bihindutse. Ngenda bamenyetse ko hari abantu badashobora kuzopfa bahindutse mu buzima. Hariho abantu bameze nk'ibitsitaza mu isi, kandi abonye bamwe ntibari ready guhinduka. Hari igihe Yezebeli avuze ugwamo, bikadusaba ko tugenda kubona Imana protecteur ishobora gufata iyo ntambwe iri kiratontoma ku buzima bwawe ikayicecekesha. Simbona yuko hari ahandi hantu hamwe mu buzima bwawe uzoronka encouragement na force nk'iyo Eliya yakuye muri presence y'Imana. Igihe cyose uzokwibona mu buzima bwawe uri découragé, kumva uri même déprimé, kumva uracitse intege, ndagomba kukibutsa ngo igihe cawe c'amasengesho kizoba gitanguye. Igihe cawe cyo kurondera mu nyonga y'Imana kizoba gitanguye. Why? Iyo turi muri presence y'Imana ihindura perspective. Imana ihindura ingene mbona ibintu. Hari ibintu ntariko ndaparvena kubona dans le monde naturel, ariko ninjiye muri monde spirituel. Dieu déverse des informations auxquelles je n'aurais pas eu accès si je n'étais pas dans la présence de Dieu.